dua, tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, dusana kami kasadanya. Kembali bersama kami dalam album Coto So Vol 2 Minang Ocu. Nanti didukung oleh Pajako, Tapanca di Bandu, Dake Janjang. Inilah dia. Ambo bagala mak lenggang, talingo komang, iduang godang, agak kurang. Tinggal di Piladang, kok jalan main pangempang, untuk itik pulang kota. Kok bini dilariannya de orang. Kok bantu ngirim curan Jepang. Kok oto orang, kok piti banyak di bank. Otak gadang. Ya, itulah tadi Dunsana. Tidak mungkin Mak Lenggang saja. Tentu kita perkenalkan juga kantinya, yaitu Cubada Badaka Daka Awa Ranca Tapenga Suko Mancabui Bulu Katia Ikonyo Upi Kenca. Namo ambu pia kenca, urangnya panggala, suko babada, kesayangan amak jo aba. Kok makan, acok jo sayo loba. Kok buah-buahan, suko buah salak. Ambo rancak, piti banyak, Tapi mati pajak. Oke, berikutnya akan kita hadirkan konco dari kantinya tadi, berasal dari Kampar, Gadi Bangkinang. Di Sungai Kampau, Mandi Bonang, Jembatan Duo, Danau Bingkuang, Elmi Haisa, Gadi Bangkinang, banyak disayang, Denan bujang-bujang. Idolnya gadang. Kita ke Bonau lecu. Dan inilah bintang tamu kita, Rizal Ocu.
kaba aju. Angge, angge ma, ampun den ma, ndak taloh den do, antara ma wei, menyata do babi ni ma, anak mi tuan bola masam-masam semukono, anak supia tu lah masam duo, oleh ba oi, aja dia menjadi bujang lapua le ba, bujang lapua le tahu, antara ba. Hai, bambini urang, bambini awak, urang babini lai mencari, awak babini kara ajo indah, nandi rumah tu bale apea, ulah tak kaja bak cando abah. Bamulo kawin, mintuo sayang, cukui kaduo bulan katigo, mintuo Allah masam mukonyo, anan si upya tu marabo sajo, adagi yang batu kajo goreng hemaco. Sangko kasanang mak raso babuai, kiro bagayui, hey badan marasai. Sangko kasanang mak raso babuai, kiro bagayui, ma badan marasai. Jiko kasara kini tak kolang, ala kalua diundang-undang, pataba sajo muko talingo, ditahan sajo kie mintuo, ala kan nasib kaba